Bart, pichá richisuyta munashan. Qhaway Bart, imayna wawa Lisa. Chiqnikuyki. Ha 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 ha, qhawanayki kusalla. Kay misk'i qampaq. Noqapis ujta munani. Ay Bart, manaya kapuwanchu. Kapuwan astawan sumaq qampaq, huk vacuna rubeolapaq. Wawata hap'iyta munani, wawata hap'iyta munani. Mana Bart, ancha huch'uy kanki. Kay Bart, ujyanayta hap'iy. Homero! Imata? Allin tuta waway. Imaynalla Lisa. Lisa, willallita upyanayki kashan. Kunan astawan k'achitu kani. Chika millay puriy tumpaykuwan. Imaynalla imaynalla Simpson, wawayki allqu hallch'anaman churaykun. Ña wawayki kutichipushayki, kutichipuway hamp'arata karu qhawanaypata. Bart, riy chay k'uchuman qhipakuyta chaypi. Homero mamay noqapiwan kusisqalla tiyakuq kayku, qan tukuy imata pantachiwayku. Ima ninki? Bart. Rayo urmawachun, parlayta atinki. Mamay, tatay, parlayta atin, parlay. Bart, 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 Bart. Uj parlan kani. Chay mana kusichiwanchu, Lisa munakusunki anchata, qan kurajnin kanki. Ah, Lisa, atinkichu niyta mamay? Mamay. Atinkichu niyta sumaq auto? Niy tatay. Mero. Mana mana, tatay. Homero. ¡Oh!